Idris Abdulkarim dey talk about wetin Charlie Boy talk for podcast wey him go. Na him mistakenly call Burna Boy name for some kind things wey him talk, which is true. You know, him dey talk say, as far as music is concerned, no be by height, no be by size. All right, everybody know him level. Everybody know him level. From, in fact, every business wey you dey do, everybody dey get level. If you dey reason am like say na by money or by award, then you no dey reason anything. Everybody know him level. As far as music is concerned, Davido and Wizkid are bigger than Burna Boy. Burna Boy na Asake dem level somehow, somehow. Burna Boy na Asake dem level. Forget say Burna Boy now come blow up, come get money, come even win Grammy. Burna Boy na Asake dem level. Now, for Idris Abdulkarim to talk wetin he talk, no be even where I dey come from. Wetin even vex me na wetin Burna Boy talk about Idris Abdulkarim. The part wey dey pain me pass na say after Idris don talk wetin he talk, I know say if na Wizkid na him dey talk about like that, Wizkid no go even talk anything. If na Davido, Davido wan react, he go know as he go take react. But for Burna Boy to come out, come dey talk about Idris sickness, na that part I no just understand and I no like at all. And I expect Burna Boy to do better. Burna Boy na big boy in the industry. Na guy wey be say don live abroad before. Before he come Nigeria, come dey do music. He suppose understand say of all the things in the world to yab person about, no be sickness. Say you dey blame people wey contribute money give am when he dey sick for sick bed. Which kind yarn be that one? Like, how would you even say that? How you go even open mouth talk that thing about your fellow human being? Forgetting say e get sickness wey be say e fit hold you today, that money wey you think say you get, that sickness go chop all the money. E get the kind sickness wey be say if e hold you today, you go need money, you go need make dem contribute money give you, make you take help yourself. Because no be the first time wey we dey see legends wey be say when sickness hold them, you go see them dey ask for money, dey ask for help. Now you come out, come dey talk say, of all the things wey you write for that tweet, I no even dey, I no care for anything wey you write. Say him get luck, say he no dey enter place wey you dey enter. If not, when Idris na Idris, when Idris na Idris, if Idris come out, you go fit cough? No, make we talk our truth na. When Idris na Idris, if Idris come out, Burna Boy go fit enter there? You know say anybody wey be say na him dey reign, he go fit say him go reign forever. Na so Idris do the time wey he be dey reign o. Na so Idris dey talk, do like say him shit no be for toilet he dey flush am. Na so Idris do that time o. All of them, na so all of them do, because I dey alive, like, they don born me, I witness everything. I witness all of them. All of them, all those people wey be say that time, if you just reign small, you go get pride. I know all of them. I was opportune to work with some of these people. So na so all of them be. So if na that one, I no blame Burna Boy to dey form say na him be king now. I no blame am. But the person wey I dey blame, the only part wey I dey blame Burna Boy na that part wey he talk say person wey be say him dey blame na people wey give am money when him dey sick. So you be no wan make people contribute give am. You cannot, no, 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 no. You be no wan make people contribute money give am, make he go hospital treat himself, make he well. So e dey pain you say the guy no kpai from that his sickness, from that him kidney problem. No, e dey pain you say Idris no kpai. Imagine say Idris kpai from that sickness. Na still una go do candle night. Na still una go wan rest in peace legend. The legend. This one legend. Na still una go dey show fake love for the industry. If say Idris kpai for that sickness, by now maybe you go delete all your posts, come change your profile picture to dark this thing, dark profile. Then you go begin write, "Rest in peace, legendary Idris." Na so all of una do for Sir Sultan. When Sir Sultan kpai, all of una wey be say dey beef am that time. Sir Sultan na one of the most humble artists wey I don see, wey I don work with. Sir Sultan na one of the most humble artists wey I don ever work with. But that guy, I know how many of una that time wey dey beef am. When he kpai, na so everybody dey form say he be good guy to Sir Sultan. Sir Sultan, this one happen. Yeah, yeah, yeah. Hey, rest in peace. Some of una even dey cry. Na so una wan make Idris sef kpai. Even though Idris get pride, we know say Idris get pride that time. But no be wetin go make us, the worst way you fit pray for anybody, whether your enemy or your friend, na make e kpai. I no fit try am. I cannot pray for my enemy to kpai. Never. Never. So Burna Boy, you see that part, you make mistake, you for no enter there at all. You for no even enter there at all, at all. You for just talk your mind, just reason your mind. But don't come dey talk say na people wey you dey blame, na people wey be say. So you dey tell your fans say in case any other artist wey you no like dey sick, make your fans no contribute money give am. Exactly what you're saying. Na wetin you dey talk be that now, and it's not right. It's not right. It's very, very bad of you, Burna Boy. So you dey try tell your fans say, okay o, say next time any artist wey you no like, wey no be your fan, wey you no be fan to, if e dey sick, make people wey your fans no contribute give that person. Burna Boy, find way to correct this mistake. Na fatal error you do. Go and reconcile with Idris. Idris na legend. Forget matter.